et sa oled näinud seda nii sotsiaalministeeriumi majast seestpoolt kui nüüd siis ka väljaspoolt ja vahepeal ka sellise praktilise rakendaja pilguga. Et ma usun, et või ma tean, et need kolm on kõik hästi erinevad pilku, aga räägi meile siis nendest. Jah, eks ma siis proovin rääkida, sest tõepoolest olen seda asja näinud umbes täpselt 15 aasta jooksul, jah, kolm erineva nurga alt, ise regulatsioone välja mõeldes, ise nende all rakendajana kannatades ja kui midagi muud üle jäänud, siis räägin, nõustan, koolitan inimesi ka, et kuidas siis selles maailmas hakkama saada. Nii, aga kust mul läheb see, ma pean ise selle vist välja otsima või? Selge. Nii, ühesõnaga mõtlesin panna oma esinemisele siis sellise pealkirja. Ehk regulatsioonid ja bürokraatia projektimaailmas jutumärgid algavad nõuded ja Eesti nõuded jutumärgid lõppevad. Sest et sageli on nii, et kui mingi üleüldine nõuderaamistik on Euroopa Liidus olemas või ette antud, ma ei hakka rääkima, on see mõistlik või mitte mõistlik, siis Eesti tõlgendab seda mõnevõrra omal viisil, mõnikord mugavalt, mõnikord mitte mugavalt, mõnikord rakendajale ja siis lõptasemel inimesele kasuks, mõnikord minu arvates mitte nii kasuks. Kui me oleme rääkinud täna siin või enne kõik enne kohvipausi esimesel sessioonil regulatsioonidest ja deregulatsioonidest, siis seda ei ole mul siin küll slaidi peal kirjas, sest see mõte turgatas mulle alles praegu täna pähe, on see, et projekti maailma või projektinduse teoreetilised ja filosoofilised alused, millega ma oma koolihariduses tegelesin ja mida ma siis üritasin välja selgitada, mis need siis on. Need jõuavad tagasi kahe meheni laias laastus. Need on Karl Popper ja Friedrich Hayek, kes mõlemad võib nimetada siis väga deregulatsiooni inimesteks. Ehk vähem reegleid, rohkem ise organiseerumist, vaadake ise, kuidas te toimetate, et ei ole vaja mingid karme piiranguid peale panna. Ehk siis võiks ju mõelda seda, et kogu see projektipõhisus soodustab igal võimalikul viisil just seda sama vabadust ja deregulatsiooni. Ja nii nagu me üldiselt ka teame, siis projekti defineeritaksegi hästi üldiselt öelduna mõõdetava eesmärgiga ühekordse planeeritud tegevuste kompleksina kindlaks ajaperioodiks, kasutades selleks projektile eraldatud piiratud ressurss, et saavutada spetsiifilisi ja jätkusuutliku tulemusi vastavas tegevusvaldkonnas või sihtrühmas. Definitsioon on erinevaid, mõte on kogu aeg siiski ühene, projekt on midagi ühekordset, projekt on midagi unikaalset, projekt on midagi väga selgelt piiritletud. Ja kui ta on selline unikaalne ühekordne, siis loogiliselt ju järelduks ka seda, et sul on suhteliselt suur vabadus projekti juures või projekti ellu viies tegutsedes ja toimetades. Aga eurotoetuste kontekstis on see sõna projekt kaotanud küll oma esialgse mõtte ja muutunud vaated kõigeks vastupidiseks. Selliseks rutiinseks tegevuseks, mis kordab hästi palju juba olnud, ei too kaasa olulisi muutusi ega innovatsiooni, vaid jätkab sama kinni tambitud ja sisse trambitud head rada. Ja ma arvan, et see tegelikult ei ole hea ja tuues ühe praktilise näite, seekord läheb see tööturu valdkonda, ehk kivi läheb sinna kapsaaeda. Tööturusüsteem Eestis on piisavalt hästi rahastatud töötukassal, nii riigieelarvest kui ka siis nendest samadest eurotoetustest on Euroopa Sotsiaalfondi kaudu on raha päris palju käes. Lisaks sellele on veel avatud projektivuurud, kus siis kõik lihtsurelikud MTÜ, äriühingud ja kõik muud asjad saavad välja pakkuda oma ideid, mida siis veel peaks töötutega tegelema, kas siis piirkonnapõhiselt, valdkonnapõhiselt, mis iganes. Seal võiks olla ju see koht, kus on sul ruum selleks, et mingid uusi ideid katsetada, uusi mõtteid lahendada, pakkuda välja midagi teissugust. Kaugel sellest. Riik antud hetkel siis sotsiaalministeeriumi papras isikus on asja ära reguleerinud väga täpselt, kui mitu tundi pead sa tegema ühte koolitust, kui mitu tundi pead sa tegema teist koolitust, kui mitu tundi või päeva peab kestma üks või teine praktika. Projektist on asi väga kaugel, täiesti rutiinne töö. Noh, ja siis nii nagu eelkõnele juba ütles, et ega see selline reeglistik ja karmid raamid, kus sa ei saa väga palju ei oma peaga ega loovalt mõelda,
pärsib ka seda viitsimist ja pärsib jätkusuutlikkust ja tegelikult pärsib ka tulemuslikkust. Selles mõttes, et kui sa ikka näed, et sa ei saa mõnda oma head ideed ellu viia sellepärast, et lihtsalt reegel seda ei luba, siis sa teinekord mõtled, et milleks ma üldse jamal. Löön käega ja saan niisama hakkama, aga keegi mul ei käsi seda ju teha. Formaalsetest probleemidest ma väga pikalt nendel ei peatukski sellepärast, et nendest saab üle, jah, see on nii-öelda uus tööstusharu ja sul tekib nii-öelda uus kirjaoskus, ehk projekti kirjutamise kirjaoskus. Taotlusvormid on keerukad, sa pead ühte seda sama juttu võib-olla 3-4 kohas erinevate pealkirjade ajal seletama. Mõnet on see mõistetav, see selekteerib välja niisama lihtsalt kalastajad, kes tulevad proovima. Äkki saaks ka kuidagi sellele rahale küünet taha. Aga see asi on natukene liiga põhjaljuks mõne koha pealt läinud. Mis on minu arust tobe, on see, et kui sul on mingisugune kindla valdkonna projekt, kindla valdkonna probleem, mida sa tahad lahendada, siis täiesti asjatud segadust tekitavad nii-öelda horisontaalsed teemad või horisontaalsed nõuded, milleks on siis tavaliselt sooline võrdõiguslikkus, IT, siis mõnikord ka kohalik areng, siis ka infoühiskond ja nii edasi. Need on üks 4 või 5 tükki ja nii tekivadki sellised retoorilised küsimused, et kui näiteks projekti sisuks on soetada kombain, siis milleks ma pean seletama ära, kuidas see kombain aitab kaasa soolise võrdõiguslikkuse edendamisele. Noh, osavad kirjamehed valetavad sinna igasugust jama kokku, aga nagu ma ütlesin, see on valetamine ja see on jama. On seda vaja? Ma arvan, et mitte. Taotluse menetlemine on ka üldiselt üles ehitatud ikkagi rahastava struktuuri mugavusest lähtuvalt. No, sellest võib isegi inimlikult aru saada, et sinu käes on see rahakott ja sina teed reeglid teed, sa teed ikkagi nii, et sul oleks endal mugav. Aga natukene võiks mõelda ka sellele teise poole peale. Kas või ajaraamid rahastaval organisatsioonil on suhteliselt palju aega tegeleda sinu taotluse või sinu materjalide menetlemisega. Sina ise pead olema väga nobe, väga kiire, väga agiilne ja painlik kõikidele nendele küsimustele vastama. Ja mis muutub aina vähem ja vähem probleemiks õnneks, on dokumentatsioon ja nii-öelda paperi määrimine. Et siin saab ainult seda e-riik ja IKT lahendusi kiita, et ikka on mõnus ja mugav, kui sa saad selle taotluse ehitada elektrooniliselt ja mitte 3 eksemplaris originaal allkirjadega pluss veel lisada juurde koopia põhimäärusest ja kõik need muud asjad, mis on nagu nii eri registris kätte saadavad. Nii et see asi on läinud ka vasti paremaks. Aga paljudki need samad eelmised asjad, mis ma rääksin, kuidas ta innovatsiooni mitte väga ei innustata, ongi viinud asja selleks, et suur hulk projekte, mööngem, lähtuvad loogikas sellest, et teeks selle projekti kuidagi ära, mitte ei üritaks seda tegeliku probleemi lahendada. Probleemi lahendamine ka võib olla kusagil seal taustal, aga peaasi on see, et teeks selle projekti ära niimoodi nagu on paperi peal kirjas, sest rahastajal on alati õigus. See on kuldreegel, mille iga projektiga kokku puutuv inimene õpib selgeks oma esimese projekti käigus. Rahastajal on alati õigus. Natukene uriseks siis ka Eesti riigi nõuete peale, kus siis kipub Eesti süsteem või Eesti nõuded olema nii-öelda paavstilikumad kui paavst ise. Ma olen välja toonud ka konkreetsed näited, konkreetsete programmide, konkreetsete rahastajate, konkreetsete ametiasutuste lõikes, kes nõuavad igasuguseid kummalisi asju. Interreg-programm, ehk siis Euroopa piiriülese koostööprogramm, mida on väga palju erinevaid, ma sisus ei hakka langema, millised need interregid on. Kõikides muudes riikides, nii palju kui mina olen kokku puutunud teiste riikide ja teiste programmidega, seal käib pidev suhtlemine taotlega. Ikka selleks, et välja selitada, millised on need kõige paremad ideed, mida seal on tegelikult tahetud saavutada, võib-olla saada ka rohkemat detaili teada ise selle jaoks, kui see üks väike õnnetu taotlusvorm lubab esitada. Eesti riik kardab oma taotlejat, ta ei julge nendega suhelda, ta, ma ei tea, haistab seal kohe koledat korruptsiooni või tont teab mida, ja kogu see suhtumine on selline, et õnnetus jama küll, kui Eesti peaks selle mingise projekti saama, parem on, kui seda ei tuleks. Las teised riigid saavad see, et see projekt võib tuua Eestile kasu või kasvõi puhast majandusliku käivet või midagi, see on kahtlane värk, ärme seda igaks juhuks tee. Siis ühtekuuluvusfond, mida ka Eestis administreeritakse, seal kipub levima selline üldistatult öeldud, ja ma kordan, see on üldistatult öeldud selline lause, et taotleja on nagu nii pätt. Et
reeglid on olemas, aga nii kui nii ta niferdab nendest punkt üks kõrvale ja punkt kaks see informatsioon, mis ta esitab, on kindlasti vale. Ta üritab selle raha välja võtta ja siis jumal teab, mida sellega teha. Ja seetõttu kesetakse igasuguseid naljakaid lisareeglid sinna suhtes. Kui on antud ette miinimumkriteeriumid Euroopa Liidu poolt, mis dokumentid peavad sul olema, et sa tõestad ära oma projekti jätkusuutlikust ja elluviidavust, Eesti küsib ikka rohkem. Siis näiteks siseministeerium, kes see on ka seotud natukene selle Interreg-programmi administreerimisega, see konkreetne näide ajas mind suisa hauda, mis puudutab täpselt nii, nagu siin slaidi peal kirjas ongi see, et pidime välja arvutama siis, kui mitu tundi ühest ostetud interneti pulgast välismaal olles kasutasime me selle projekti hüvanguks ja kui palju me vaatasime niisama internetis, lugesime Delfit ja kui palju me niisama raha raiskasime. Rahaline võit oli ühesõnaga see, mis lõpuks meile sealt välja maksti, 9-eurosest interneti pulgast oli siis arvekulust 6 eurot osutus siis selleks, mis oli eesmärgipärane, 3 eurot oli see, mis oli täiesti raisatud ja mida me üritasime Eesti Euroopa Liidu maksumakselt alatult välja petla nii öelda. Noh, lõppes see kõik sellega, et meie töö ja nende töö kokku liitese ilmselt ei olnud mitte 3 eurot, vaid 30 või 300, igal juhul mitte mõistlik. Ja üks probleem, millele minul lahendust ei ole, on see nii öelda ekspert on jumal. Ehk projekti taotlusi üks kõik, mis valdkonnas hindavad mingisugused eksperdid, on suhteliselt naljakas vaadata, kuidas ühe ja sama valdkonna kaks inimest võivad täiesti erinevalt tõlgendada seda, mis sa oled kirja pannud. Ühe käes saad sa hindeks piltlikult öeldes 10, teise käes saad 2, kokku hinnatakse 6. Noh, on see siis 6 väärt, on see siis 10 väärt, on see siis 2 väärt, seda ei tea lõpuks mitte keegi. Mida siis teha? Selline üllas põhimõte. Kõik rakendusstruktuurid peaksid hoomama, et nad on kutsutud ellu selleks, et Eesti ühiskonda ja majandust edendada ja mitte pidurdada. Kui ikka saab neid projekte ja toetusi ja võimalusi Eestis maale tuua, töötagem kõik koos selle nimel on ju. Ja fookus peaks olema see juures sisul, mitte sellel vormil. Ja vaadata, kuidas oleks võimalik teha nii, et see projekt oleks sisuliselt kasulik, mitte see, kas need paperid on kõik korrektselt vormistatud ja õigel ajal õige templi kõigesse kohta esitatud. Ja kõige lihtsam viis selle jaoks on ilmselt minna üle tulemuspõhisele rahastamisele, midagi sarnaselt riigi hangetele, kus sa võtad selle saadud X raha eest omale kohustuse Y ära teha. Ja kuidas sa seda teed, see ei ole primaarne, see ei ole peamine, see on alles teine asi. Sest nii oleks võimalik, et üle antaksegi mingi konkreetne tulemus, mitte piltlikult öeldes projekti kaust paperitega, mis näitab toimunud tegevust. Kogu lugu, aitäh! Siin äsja olid just pikad koalitsiooni läbirääkimised ja toodeti ka 10 lehekülgede viisi koalitsiooni lepinguid ja tabeleid sinna kõrvale ja nii edasi. Et kui nüüd sina enda praegusest mättaotsast vaadatuna siis koolitaja kosutaldina, oleks saanud ka istuda seal laua ääres ja panna nagu ühe punkti sinna lepingusse sisse, nüüd konkreetne tegevus juba, et noh, see on hästi oluline, et üldiselt tuleb võtta suund sinna poole, aga mis see üks konkreetne nagu tegevus, mida sa kohe muudaks, oleks olnud, mis sinna koalitsiooni lepingusse kirjutada? Kui sellest valdkonnast rääkida, millest ma siin täna räägin, eks ju, siis ilmselt selle sama asja, mis ma viimasena ütlesingi, et tulemuspõhiseks, sarnaseks hankemenetlustele kogu see projekti maailm ajada, et see peab olema võimalik, see ei tohiks olla küll minu teadmise mõõda mitte kuidagi vastuolus igasugust Euroopa Liidu üldpõhimõtete või asjadega. Mina oleks selle sinna sisse pannud küll.